Es spricht Valmore Suárez. Buenas tardes, queridos lineses. En este momento me voy a dirigir a ustedes en relación a las elecciones que tienen mañana lugar. El título es Lo que está en juego y la importancia de las elecciones del día domingo 21 de noviembre. Este 21 de noviembre los venezolanos están convocados a elegir las autoridades regionales. Se estarán eligiendo gobernadores y alcaldes. La ruta para la celebración de estos comicios se forjó desde el principio de este año en base a lo establecido en la Constitución. Los aspirantes se distribuyen en 329 puestos para las gobernaciones, 4.462 para las alcaldías y 65.000 para las diputaciones regionales y locales. En todo el país, los comicios cuentan con veedores internacionales, a diferencia de los procesos registrados a partir de 2006, en los que se les definía como acompañantes. En ese sentido, las elecciones de carácter regional y municipal completan y cierran el ciclo electoral plasmado en la Constitución bolivariana después de las elecciones presidenciales de 2018 y las parlamentarias del 2020, en todas las ramas del Poder Ejecutivo y Legislativo, reforzando de esa manera la estabilidad institucional del país. Am 21. November sind die Venezolanerinnen und Venezolaner aufgerufen, regionale Behörden, Gouverneure und Bürgermeister zu wählen. Die Route für die Feier dieser Wahlen wurde seit Anfang dieses Jahres auf der Grundlage der Bestimmungen der bolivarischen Verfassung geschmiedet. Es sind 329 Kandidaten für den Gouverneursposten, 4.462 für Bürgermeisterämter und 65.000 für regionale und lokale Deputationen, wobei internationale Wahlbeobachter im ganzen Land anwesend sind, anders als 2006, als sie als Beobachter definiert waren. In diesem Sinne vervollständigen und schließen diese Regional- und Kommunalwahlen den in der bolivarischen Verfassung verankerten Wahlzyklus nach den Präsidentschaftswahlen 2018 und den Parlamentswahlen 2020 in allen Zweigen der Exekutive und Legislative, wodurch die institutionelle Stabilität des Landes gestärkt wird. Haber completado esa ruta electoral refleja un triunfo de la nación sobre las agendas de golpe destituyente que se han impulsado en los últimos años con el propósito de fabricar un quiebre del Estado mediante el apoyo de las potencias occidentales. Según los análisis realizados, un quiebre de Estado es una maniobra de amplio espectro que alcanzó su punto clímax en la campaña de máxima presión de los Estados Unidos y el denominado Proyecto Guaidó. Cualquier evento electoral constituía un objetivo a batir en pro de las opciones violentas, sanciones y las invasiones mercenarias. Por esta razón, la realización de las mega elecciones, más que unos comicios para la renovación de autoridades, representan el punto final de llegada de un acumulado político de resistencia en cuyo desarrollo el chavismo ha mantenido en pie la Constitución como marco de paz y convivencia colectiva. Die Vollendung dieses Wahlweges spiegelt einen Triumph des Volkes über die Putschisten der letzten Jahre wider, die mit Unterstützung westlicher Mächte einen Zusammenbruch des Staates herbeiführen wollten. Den durchgeführten Analysen zufolge ist der Zusammenbruch des Staates ein weitreichendes Manöver, das mit der maximalen Druckkampagne der Vereinigten Staaten, der Europäischen Union und Kolumbiens mit dem sogenannten Guaidó-Projekt seinen Höhepunkt erreicht hat, wobei jedes Wahlereignis eine Zielscheibe darstellt, die zugunsten von Gewaltoptionen, Sanktionen und Söldnerinvasionen zu schlagen ist. Aus diesem Grund stellen die Megawahlen, nicht nur die Wahlen zur Erneuerung der Behörden, den Endpunkt einer politischen Akkumulation,
Widerstands dar, in deren Verlauf der Chavismus die Verfassung als Rahmen für den Frieden und das kollektive Zusammenleben beibehalten hat. Sin embargo, los Estados Unidos de Norteamérica, la Unión Europea, con apoyo de Colombia, reinciden en la errática y fallida política de injerencia en los asuntos internos de Venezuela y dirigida contra el pueblo venezolano. A pocos días de las elecciones del 21 de noviembre, al renovar desde las sombras unas medidas coercitivas unilaterales contrarias a la legalidad internacional. La decisión ocurre contradictoriamente cuando en Venezuela está desplegada la misión de observación electoral de la Unión Europea, la primera en 15 años. En Venezuela protestamos y condenamos enérgicamente esta nueva agresión en contra del pueblo, de nuestro pueblo, y consideramos la insistencia en esta insolente renovación y derrotada estrategia injerencista como un acto de hostilidad apuntado al ridículo absurdo, cuyo objetivo pareciera ser querer torpedear la solidez del desarrollo democrático el próximo domingo. Se niegan a aceptar la infalible realidad de la existencia del gobierno de la República Bolivariana de Venezuela, liderado por el presidente Nicolás Maduro Moros y decidido por la única fuerza que tiene la capacidad legítima para hacerla, la del pueblo venezolano. Die Vereinigten Staaten von Amerika und die Europäische Union gemeinsam mit Kolumbien setzen jedoch ihre unberechenbare und gescheiterte Politik der Einmischung in die inneren Angelegenheiten Venezuelas fort, die sich wenige Tage vor den Wahlen am 21. November gegen das venezolanische Volk richtet, indem sie aus dem Verborgenen heraus erneut einseitige Zwangsmaßnahmen ergreifen, die gegen das Völkerrecht verstoßen. Die Entscheidung fällt widersprüchlicherweise in eine Zeit, in der die erste Wahlbeobachtermission der Europäischen Union seit 15 Jahren in Venezuela im Einsatz ist. In Venezuela protestieren wir gegen diese neue Aggression gegen unser Volk und verurteilen sie aufs Schärfste. Wir betrachten das Beharren auf dieser unverschämten Erneuerung und der gescheiterten Strategie der Einmischung als einen Akt der Feindseligkeit, der auf die absurde Lächerlichkeit abzielt und dessen Ziel es zu sein scheint, die Solidität der demokratischen Entwicklung des kommenden Sonntags zu torpedieren. Sie weigern sich, die unumstößliche Realität der Existenz der Regierung der Bolivarischen Republik Venezuela zu akzeptieren, die von Präsident Nicolás Maduro Moros geführt und von der einzigen Kraft beschlossen wird, die die legitime Fähigkeit dazu hat, dem venezolanischen Volk. Es de señalar que a pesar de las sanciones económicas y legales impuestas por los Estados Unidos, la Unión Europea en complicidad con Colombia, Venezuela ha superado el peor momento de una guerra híbrida, manteniendo la democracia, la unidad y el resguardando la paz interna, acatando los designios de los derechos humanos. Actualmente Venezuela se encuentra trabajando sobre las variables de un escenario de múltiples niveles, con una oportunidad de agrupar las expectativas sociales y la recuperación económica dentro del ideario de la revolución bolivariana. El 21 de noviembre no solo es un escenario de demostración de nuestra solidez democrática, sino que teniendo en cuenta el aspecto internacional que también está en juego, el gobierno nacional ha logrado ir armonizando su presencia en foros e instancias multilaterales, debilitando de esta forma la estrategia de cerco y asfixia canalizada desde los Estados Unidos, la Unión Europea y Colombia. En ese sentido, las misiones de observación electoral que incluye a la Unión Europea, que hoy se encuentran en territorio venezolano, demuestran claramente nuestra disposición de lograr una normalización política de cara a la opinión pública internacional, cuyo peso no es menor en la batalla del Estado venezolano por la supresión de las sanciones. Es ist erwähnenswert, dass Venezuela trotz der illegalen Wirtschaftssanktionen, die von den Vereinigten Staaten und der Europäischen Union in ständiger Komplizenschaft mit Kolumbien verhängt wurden,
den schlimmsten Moment eines hybriden Krieges überwunden hat, indem es die Demokratie, die Einheit und den inneren Frieden aufrechterhalten und sich an die Prinzipien der Menschenrechte gehalten hat. Venezuela arbeitet derzeit an den Variablen eines Mehrebenen-Szenarios als Möglichkeit, die sozialen Erwartungen und den wirtschaftlichen Aufschwung im Rahmen der Ideologie der bolivarischen Revolution zusammenzubringen. Das 21N ist nicht nur ein Szenario für weitere Demonstrationen unserer demokratischen Solidität, sondern auch in Anbetracht des internationalen Aspekts, um den es ebenfalls geht, ist es der nationalen Regierung gelungen, ihre Präsenz in multinationalen Formen, Foren und Gremien zu harmonisieren und so die Strategie der Einkreisung und Erstickung zu schwächen, die von den Vereinigten Staaten, der Europäischen Union und Kolumbien ausgeht. In diesem Sinne zeigen sich die Wahlbeobachtungsmissionen, auch die der Europäischen Union, die sich derzeit in Venezuela aufhalten, deutlich unseren Willen zur politischen Normalisierung gegenüber der internationalen öffentlichen Meinung, deren Gewicht im Kampf des venezolanischen Staates um die Aufhebung der Sanktionen nicht unerheblich ist. Esto es de gran importancia, ya que los retos que tiene el país por delante en términos de superación de las dificultades del bloqueo y los parámetros bolivarianos de la gestión económica requieren una base democrática sólida de convivencia política para afrontarlos, por lo que la erosión del proyecto Guaidó liderado por los Estados Unidos, apoyados por la Unión Europea y Colombia, así como las inevitables divisiones sufridas en el seno de la oposición que generó Guaidó entre las distintas corrientes opositoras, es un factor a descartar que expide el certificado de defunción de la derecha violenta y lo firmará el pueblo este domingo 21 de noviembre. Chávez vive, la lucha sigue, venceremos. Dies ist von großer Bedeutung, da die Herausforderungen, die das Land im Hinblick auf die Überwindung der Schwierigkeiten der Blockade und der bolivarischen Parameter der Wirtschaftsführung zu bewältigen hat, eine solide demokratische Basis des politischen Zusammenlebens erfordern, sodass die Erosion des von den USA geführten und von der Europäischen Union und Kolumbien unterstützten Guaidó-Projekts sowie die unvermeidlichen Spaltungen innerhalb der Opposition, die Guaidó unter den verschiedenen oppositionellen Strömungen hervorgerufen hat, ein hervorzuhebender Faktor ist, der die Möglichkeit der Opposition gegen das Guaidó-Projekt aufzeigt. Die von der Europäischen Union und Kolumbien unterstützte Initiative von Guaidó sowie die unvermeidlichen Spaltungen innerhalb der Opposition, die Guaidó zwischen den verschiedenen Oppositionsströmungen hervorgerufen hat, sind ein hervorzuhebender Faktor, der die Todesurkunde der gewalttätigen Rechten ausstellt und an diesem Sonntag, den 21. November, vom Volk unterzeichnet wird. Chávez vive, der Kampf geht weiter. Wir werden siegen. Venceremos.